Bisi kolokma romwi Donpurni lukurok Manik Sarkarno chekhra atrani mario vote riwi kwplai khlaikha. Phiyaba a Manik Sarkar tabuk yakni mario vote rinai. Phasalo salchi Taibandalni lukutum pandao manjagwi hasteni kwcham montri okra Manik Sarkarno kulkha saltang Tripura o BJP ni wngwi batainai Biplab Kumar Deb. Bo teibo sakha, hasteo CPIM ni mung nawi Congress ni sipairok bwrwirokno romphreka, 80 ni danga nangkha. Birchandra Monu o Sridam Palno khobwi khorokchinwi borokno bwtharkha tei Sridam Palni bokhorok rawi football thwngkha. Phiyaba tabuk a criminal rokno vote rinai Manik Babu. A salni pandao Manik Sarkarni logi Jitendra Chaudhury no bo kulkha Biplab Kumar Deb. Bo teibo sakha, Tiprasa rokni 20 achukthaini bisingo kaisa achukthaini bagwi phano chongmario batai rakya Jiten Babu. Aboni bagwino general seat ni wngwi chongmario bataikha. Hasteni montri okra wngnani muchungjakmani bo, phiyaba bono MP swnamwi Delhi o horkha Manik Babu. A jorani simino revenge nana bagwi nasingwi tongo bo. Aboni yagulo 2023 bisini Bidhan Sabha chongmario Bubagrani chubachu bai Sabrum o pass wngkha Jiten Babu. Phiyaba a jorao Sabrumni bwkhaktwi Tipra Mothani batainani mung riyani bagwino pass wngo Jiten Babu. Phiyaba Tipra Motha bai huijakni bisingtwi a jorao kwthamani kokno manina soya Manik Babu tei Jiten Babu. Communist rok regional bodol bai thansa wngkhe hwnwi sakha Manik Sarkar. Phiyaba tabuk Jitendra Chaudhury tei Manik Sarkar sao Bubagra borok bai beman khlaikha hwnwi. Phiyaba tabuk kok swngmung wngkha Bubagra Pradyut Kishore bai jodi communist rokni thansa wngya hwnkhe bo bemanni kokno sawi tong Manik Sarkar. Soi soi nasikhe asol beman wngkha Manik Sarkar. Aswk bisi kolokma romwi haphango achugwi tongmani yagulo bo sak baithangni Bidhan Sabha kendroni mungsa phano hamkrai khlaiwi manya bo. দুনিয়ার মধ্যে সবচেয়ে গরিবতম মুখ্যমন্ত্রী। আর ত্রিপুরার স্বর্ণযুগ, এই দুই নিয়ে পুরো দুনিয়ার মধ্যে আপনাদের ধনপুরবাসীর পরিশ্রম, বারবার ওনাকে বিধায়ক বানিয়ে পাঠিয়ে দেন। এমন একজন লোককে আপনারা বিধায়ক বানিয়ে পাঠাচ্ছিলেন, যে লোকটা আজকে কংগ্রেসের সঙ্গে মিশে হাত চিহ্নে ভোট দেওয়ার জন্য প্রস্তুত হয়ে গেছেন। সারা জীবন ওনাকে কাস্তো হাতের চিহ্নে ধনপুরের মানুষ ভোট দিয়ে জিতিয়েছে, আর শেষ বয়সে 75 বছর বয়সে পিণ্ডদান করার জন্য উনি হাত চিহ্নে ভোট দিলেন, পিণ্ডদান করলেন। এই ত্রিপুরা রাজ্যের মধ্যে কংগ্রেস আর সিপিএম নামধারী করে পুরো ত্রিপুরার মধ্যে কত মহিলার বলাৎকার করেছেন, 80-র দাঙ্গা করেছেন। বীরচন্দ্র মনুতে 12 জন শ্রীদাম পাল সহ কংগ্রেসরা জোট আমলে নৃশংসভাবে হত্যা করেছে। Phainai Lok Sabha chongmario kainwi achukthaio BJP ni wngwi batainai songno kwbangma vote riwi kwplai wngwi montri bokhorokni yakno teibo kwrak khlaina bagwi hasteni lukurokno koikha Biplab Kumar Deb. Bureau Report, Kokkhorang.